Kedam tang matijong ni phai sir kebar ni dai huri paklangso Baptist Church, Langkhang Baptist Church lapen Thebang Baptist Church atum chelangsi pre Christmas mate arni kethe kanghong katalon ningarong pen ke pachun pon. Lason si pirthe dang akhai tin along Christian adhorom kiri matuman hempu Jisu Kristo pirthe nang kaha cheji aphan hirjume ka chuhang pon mate ning kang samari chu pirthe muni rajat do an akhai tin aphan ning karong abir takime kiwan piji aphan pirthe hacheji tebok heblo kapacha thangji aphan pura kedam tang matijong ni phai sir ke bar nia da por phai Chrisia porpen Thebang Baptist Church along peman pon bangso pre Christmas katalon pon along mai phu Langkhang Daihuri Paglangso Thebang Youth Department mate Robinson rong pipensi mai chupahem pupon na penaluhi ke pachini pon kongchun bang arun teron pen pachini pon thu special number mate dun ke paklang pon dwar baguri gospel society atum pen parju pon bang solong aluhi man men ka chutong dun Daihuri arlo Mondoli narkep apastor tu chutong du bapir the adang muni duman da kenang sama pulutangte Christmas lage Christmas hello ke thenalo Christmas Christian adharma do phangan ke tapen apartame Christian atum phanchot apoli wanda pirthi do goya khai de mana phantame kenang sat pinong atheke Jisu Kristo alang le munira papen ka pejoge pansi le bangso Christmas itu hana kenang sat ke thenai bangelalo atheke alang le chipi bi hek pansi munira papen ka pejoge pan alang le banglo Matthew angdeng PC angdeng so inkoi raisi miria so pirthe pahache ji lapen nangli laphan Jisu pusiamen irnangji pimalang lisi ame thangmuni ratuma phan appa phai hepen pijogji pu bible angdeng en ponthusi speaker Robinson rongpi Khotun Bible Institute Nihang Karbi Baptist Association mate assistant teacher pensi arna malam jumisen pre Christmas katalon pon alam than pon Thebang Mondoli long pre Christmas ni tum pini naina ni talon pon lo la peneli tum na so program ke pachun ji la ke ni tum pachun pon dak Thebang ayut atum pen la pen Langkhang yut tum pen la pen dahri pak langsu ayut tum pen tum church thom chingrum sila bangso ajai magni tum pini pachun pon lo la pen nili tum la bangso program ke pachun pon ji pu aphan nili tum tangka hai ni tum hananga chorab dundo nili tum long em Richard Tokbi la pen Rensing Rong Paratum, Lapen Teachers Atum, Lapen Business Atum, Lapen Timothy Singh Natum, Alan Litum Nilitum Pan, Anam Panagamat Hadun Pen, Nitum Labang So Program, Apan, Tanka Hanan Charapun Pen Nilitum, Pachun Ponlo. News Report, Karbiang Long Life.